Malɛ family, Kuɔth ci nɛ yɛ nyɔk cul jɔk kä ŋi̱i̱cdan in te kɔn thi̱n. Wä kɔn kä ŋi̱i̱c ca̱ŋ ŋuandiɛn Wednesday. Kä jɛn lesson in bärɔwdiɛn mi ruac kɔn kɛ kui̱ kä ɣöö mëë com nɛy te rɛy ja̱ rɛy Kuɔth, hope ɣöö bi Yecu Kritho bɛ luny jɔk. Kɛnɛ wee ca understand kɛ jɛ wut ëë cɔal i̱ William Miller, kɛ ɣöö nyuth ɛn a ɣöö dɔ̱ŋ bi Yecu bɛ luny jɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ 1844. Ci kɔn liŋ kä dämandan i̱ kam pan bä ɣöö ɛn time ëë ca ka̱m naath kä Bible cäŋ kɛl ci Kuoth ɛ jakä ɣöö pɛr kɛ ruɔ̱ɔ̱n. Ci kɔn understand ɛn ɛmɔ tɛ bi kɔn ben kä mi cɔal i̱ the 2300 days kä bok Daniel ɛn cio̱k kä 8 bäth 14diɛn. Kä ram mi bi bɛ luäŋ kɛ ɣöö bɛ lat rɛy lɔaacdan kiɛ bi ɣɔn bi lat rɛy lɔaacdan. Ɛ dämandan i̱ David kɛ ɣöö ruaacni go̱o̱kni ti̱ti̱ kä mɛ cɛ ni̱n cɛ kɛ involve sometime la bɛ jɛ lɔ̱ŋ ɣöö dɔ̱ŋ dee cop rɛy lɔaac nath. But ɛn bok Daniel kɛnɛ bok Nyuuth kɛ ti gɔw di ci Kuoth kɛ ka̱m kɔn kɛ ɣöö dee kɔn tin tuɔɔk kɛ kɛ ni̱n ti jɔak ɛ ti dee kɛ wä rɛy lɔaacdan di. Kä ŋu lät Kuääran i̱ Yecu Kritho ɛmɛn te ro̱o̱ nhial min jɛny kɛ jɛ kɛn kɔn ben kɛ jɛ nhial piny ci kɛ mëë ci kɔn liŋ pan ɣöö ci kɛn ro̱diɛ rialikä dɔ̱ŋ bi Yecu luny jɔk. Kä understanding ëë ci William Miller cɛ lat kiɛ cɛ Bible cɛ diany kɛ jɛ. So mɛ kɔn bä cɔl kɛ kɔn kɛ dee kɔn ruacni Kuɔth dee kɔn kɛ ben diany. So kɛ gua̱th ɛmɛ bä dämaari David bä welcome kɛ ɣöö bɛ kɔn bɛ luäk kɛ Wednesday cäŋ ŋuandiɛn kä juɔk. Ɛn ber kɛ mal. Thank you ci lɔcda tɛth for being here. Gɔaa a liak tekɛ kuäär Kuoth Sister Nyɔk ɣɔn kɛ ciöl min ci kɔn ciöl kɛ jɛ. Ya ce̱tkɛ min ci yɛn liŋ ni wän kä wala te kɔn kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱diɛn. Kɔn kä cäŋ in ce̱tkɛ min ci kɔn liŋ ni wän kä juɔk in bärɔwdiɛn jɛn te kɔn thi̱n. Dodo ɛn tɛmɛ te kɔn kä cäŋ in ŋuandiɛn min ca gɔr i̱ ni̱n ti 250 min ca gɔr kä Daniel cio̱k 8 bäth 14. Ya cäŋ in diɔ̱ɔ̱diɛn ca lat kɔn gɔaa lo̱ŋ däman Charles. Kɛ kui̱ cɛɛnɛ tin kɛnɛ ta̱a̱ŋ luɔc kɛ Bible min ca lat dämandan ni William Miller. Duɔ̱ɔ̱p i̱ ca nyuɔ̱th kɔn kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö dee Bible loc ci di kɛ ɣöö bi te cop luaac kɛ jɛ. Ɛn ɣöö Bible loc ɛ kärɔa, loc rɔɔdɛ kärɔa. Cɛ ca̱ru cɛ go̱r. Kɛ ɣöö dee yɛ pa̱a̱r kɛ min go̱o̱ri kɛ wi̱cdu. Nyuuthni bä tin ca lat ce̱tkɛ cɛɛni tin ca lat bä kä Bible bä, loc kɛ Bible bä ɛ jɛn kärɔa. Dɔ̱ŋ dee rɛy tit ca kɔn la duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ leyni, kɔn la duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ thuɔ̱ɔ̱l, ca kɔn la duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛn cäŋ in diɔ̱ɔ̱diɛn kɛ kui̱ ŋɔaani ti gɔw kɔ̱kiɛn, ce̱tkɛ pi̱w, ce̱tkɛ jɔm, ce̱tkɛ mɛn, mɛn ni̱n. Kɛ thɔɔk in diaal kɛ cɛɛn ti ca lar kä Bible. Kä ca lotdiɛn ni go̱r gua̱a̱r dɔ̱diɛn ba dhil jek bä ni kɛ Bible puɔ̱nydɛ. Ɛn tɛɛrɛ cɛɛn ti ca lat kɔn ti ni kɛ cäŋ in diɔ̱ɔ̱diɛn bi kɔn kɛl tin jɛn bi kɔn bi lat ɔ. Nɔmɔ cɛɛt kɛ min ca gɔr kɛ cäŋ in diɔ̱ɔ̱diɛn kɛ kui̱ ni̱ni. Ɣöö Kuoth locɛ ni̱ni di. Kɔn a liŋ tha̱a̱ŋ gua̱thni ɣöö ce̱t cäŋ kɛl run ti bath dɔɔr. Kiɛ ti ŋuudi, ti ŋuudi. Nɛmɛ kɛn kɔn kä ruac in ca lat in ca kuɛn William Miller kä Daniel. Ruac de William Miller ce̱t mi a lat kɔn nɛ cɛ ruacni go̱o̱k cɛ kɛ kuɛn. Tin ca ka̱m jɛ ce̱tkɛ lueek ki̱n ɛn diaal tin kuec kɛ min tuɔɔk. Mëë cɛ wä rɛy kuɛn Bible kä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi di̱i̱t kɛnɛ di̱t lɔaac. Mi go̱o̱rɛ mɛn derɛ ŋa̱c dee cop lɔɔcdɛ. Kɔn wä liŋ ci ruac Kuɔth wä com cɛ wä kuën kɛ buɔ̱ŋ ti gööl mi ca wä jiök wä nɛnɛ lɛt ce̱tkɛ yieen ji̱ Israel lar min ca nyuɔth kɛ wä wet te ciɛ wä lar. Dodo bi mɛ bia riɛk bi ram min kɛn duɔ̱ɔ̱r liŋ jɛ bä bi riɛk jɛ bä ti wi̱i̱. Mi ce̱tkɛ nɛmɛ bi kɔn kuɛn tɛ kä Bible. Ala ɣöö rɛy ruany go̱o̱k tëë cɛ kuɛn kɛl thi̱n. Jɛ ruac go̱o̱k mi ca gɔ̱r Daniel cio̱k 8 bɛth 14. Ruac ca lat tɛɛl cä ta̱a̱dɛ kɛ cɛɛt mi go̱o̱r ɣöö dee raan a dhil guic bä ɣöö bi loc di. Dee raan a loc di ɛn ca gɔ̱rɛ. Dee a thiak kɛ luɔc kiɛ derɛ buɔ̱m. Kä mi loc raanɛ go̱o̱rɛ ca̱ru kärɔa kiɛ go̱o̱rɛ ni Bible kɛ bɛ jɛ loc ɛ jɛn. Mi kuɛn kɔn Daniel cop 3 bɛth 14 min ca lat jɛnɛ. Ɛ kɛn kɔn pal. Ca lar i̱ kä cuɛ ruac kɛ jɔw mi di̱i̱t. I̱ jɔapɛ jiath kä tɛmɛ kar kɛ piny. Daniel cop 3, sorry, cop kuɛn kɔn cop 4. Bɛth 14. Jɛn kä cuɛ ɛ loc wee i̱ bɛ la ni̱n ti bathdɔɔri 230. Kɔrɛ ba luaak Kuɔth kulɛ nyɔk loc thi̱n. Kiɛ ba luaak Kuɔth kulɛ nyɔk lɛni. Palnɛ. Liaŋ wun di̱i̱t wä kä ji̱ kuäär nhial kɛn piny kɛ kui̱ gɔɔydu kɛn kui̱ lɔcdu min ŋot yop kɔ kɛ jɛ gua̱n rɛy thaak ni. Thilɛ luäŋ. Thilɛ ŋäc. Mi dɔ̱ŋ mi dee nɛ jɛ gua̱r din gua̱r din. Ni luaŋ yiëëkdu min gɔaa in ci lar ni wä mi wä ben bɛ nyuɔ̱th thuɔ̱k kä bɛ ŋi̱eec ruac in thuɔ̱k. Luäŋ ŋäc gua̱r din kɔn diaal ci ruac mɛn tin liŋ. Wä bakɛ luɔt ruacni kum min ci gɔ̱r. Ni jɛ gua̱r din kä bɛ lɔc a yuk kɛ. Bo̱th kɔ kuëëni diaal thiec ci ri cu kuɛɛr in dit. Amen. Ɛ jɛn. Min ŋi̱i̱c kɔn rɛy juɔk nɛmɛ, min cɔl kɔn, min jak ni kɔ̱kiɛn kɔ bi wä nhiam rɛy ŋäthädiɛn, ala ŋa̱th. Tɛɛdɛ ŋuan ti ŋuan. Kɛl thi̱n, mɛ ca gɔ̱r kɛ cäŋ ŋuan ɛ. Ni̱n ti 230. Dee nɛ cop 3. Ce̱tkɛ min canɛ liŋ kɛ kui̱ William Miller. William ram kɛl kä nɛy tëë ci ruac Kuɔth kɛnɛ kuɛn lo̱ŋ kä run tëë cuk kɛ ciaŋ go̱rä Baibol kä kɛnɛ ciaŋ kɛ ji̱ ŋɔaani mi ci rɔ jiɛc rɛy nɛn Kuɔth. Ci kɔn ta̱a̱ history kä dee kɛɛliw ci kɔn ɛ guic. Mëë cɛ wä nhiam rɛy kuɛn Baibol kä cɛ wä lɔcdɛ kä cɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ruacni go̱o̱k kä tin ca lar kä Baibol tin ca lar ni wän. La ruac Kuɔth ka mar ni ɣöö bi nɛmɛ wä tuɔɔk guamɛ. Ɔ kɛn gul kɛn pɛn guäthnikiɛn. Cɛ cop lɔcdɛ ni duɔ̱ɔ̱rä ca gul lar ruac Kuɔth ca moc kɛ run ca moc kɛ gua̱th bi tuɔɔk jɛ bi dɔl a cupɛ gua̱a̱r ce̱tkɛ mëë ci Kuoth lar. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ ti tɔt cɛ kɛ lat piny guamɛ kä tëë cɛ kuɛn. Tëë cɛ kuɛn kɛl thi̱n. Kɛl thi̱n ɛ kɛ run ti 400 tëë ca lar Abraham bi gaatkɛ kä run kä Egypt. Run tɔ̱ cakɛ lar tuk cä wa ci 15 bɛth 13. Go̱o̱r ni ci kɔn bi kuɛn ko nyɛl kɔn min ca gɔl lar ɛ. Kuoth a lar wal ɛn ɣöö bi gaatkɛ tekɛ run 400 kuanyä. Bikɛ cieŋ ala kuany gua̱a̱th ca lar. Mëë cikɛ jiɛɛn kä Egypt bendiɛn kä Kɛnɛn. Ca la̱t kɛn ɣöö bɛ kɛ naŋ run ti 40. Nɛmɛ ca la̱t kɛ kä Kuɛn ciök 14 bɛth 34. Rɛy ruacni Kuɔth tɔ̱tɔ̱ do̱do̱ ci min ci Kuoth lar do̱do̱ cɛ pɛn guäthɛ. Kä Yɛrɛmaya ciök 25 bɛth 11. Kɛn Daniel ciök 9 bɛth 24 ca run ti 70 nyɔk kɛ tuɔ̱c kɛ kui̱ ji̱ Israel kɛ bikɛ te pɛyɛ kɛ kɛ. Run ti 70 kiɛ juɔkni tin ca gɔ̱r kä Daniel ti 70 tin ca pa̱a̱r kɛ ta̱a̱m bi tekɛ ji̱, ta̱a̱m bi tekɛ nɛ ji̱ Israel pɛcä. Tin pa̱nykiɛn kɛ ti ca mar ni wal ruac go̱o̱kä ci mi wut liɛ mi lɛr kä kuɛn kä cɛ kɛ jek. Cikɛ pɛn guäthnikiɛn. Kɛ kui̱c mɔ cɛ wut liɛ mi lɛr moc kɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö derɛ ɣöö nhiam kɛ ɣöö bɛ min ci ruacni go̱o̱kä jɛ lat. Dɔ̱ bɛ go̱r bɛ dhil kuɛn kä bɛ tekɛ cop lɔaac kɛ jɛ. Kɛn ben ni ti ni bi kɔn kɛ nyɔk mi kuɛn kɔn kɛ tëëk mi ca lat. Baibol kä Mak ciök 4 bɛth 4. In ca lat ɛ Baibol kä Mak ciök 4 bɛth 4. Bi kɔn jek. Dee kɔn kuɛn. Ca lar nɛnɛ. Kä min pi̱thɛ cu tha̱a̱ŋ kuayni pɛn dup. Kä cu diet kɛ ben cam. Ɛ kɛn kɔn thuɔ̱k thi̱n. Canɛ ji̱ Rom cio̱k 5:6 kuɛn. Ji̱ Rom cio̱k 5:6. Ni mëë ŋot kɔn a thil luaŋ ɛn gua̱a̱th mɔ pa̱ny ci Kritho li̱w kɛ kui̱ ji̱ dueer. Ji̱ Rom cio̱k 5:6 yɛn. Kɛn ben da̱ŋ rɛw den lät kɛn kɔn ŋu. Ɛ Kuoth la tëëk kɛ gua̱a̱th mi la larɛ bi tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r. Cär ni kɛ mɛ la pi̱i̱th la pi̱i̱thɛ. Bɛ kuay bɛ kɛ pi̱i̱th kä bɛ gua̱a̱th mi ciɛ kɛ bɔ. Bɛ lar ɛ wä bikɛ ciɛ kɛ gua̱a̱th mɛ. Cɛ ta̱a̱dɛ ni kɛ ta̱a̱ la pi̱i̱th kɛ kɔn kɛ kuay. Ta̱a̱ la yiɛn kɔn rɔ̱dan kɛ jɛ. Gua̱a̱th in liip kɔn wä bɛl kɔn bikɛ döny tekɛ gua̱a̱th la kɛn ka naŋ. Ca cɛ lat ɛ kui̱ pi̱i̱th wanɛ mɛ. Ɛ mɔn ti gööl thi̱n. Duundɛ ɣöö ŋot ɛmɛn di̱t ni jɛn kɛɛliw. Ɣöö la Kuoth ɛ tekɛ gua̱a̱th. So mi cɛ lar i̱ bi tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r. Ci Kuoth gua̱a̱th rialikä mi bɛ nɛɛkɛ bɛ kɛ kɛn kɛ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Tiɛɛk mi göörɛ bi kɔn kuɛn guamɛ. Kä Mak cio̱k 1:15. Mak cio̱k 1:15 ci ruac mi ca la̱r kɔn wanɛ mɛ. Ca kɔn jiök nɛnɛ ci gua̱a̱th cop. Kä ci ciaŋ rui̱c ci Kuoth cak. Riɛt rɔ kä dueerkun. Ŋa̱th thuk ti gɔw. Nɛmɛ ruacna kɛ kui̱ gua̱th. Kä Galatia cio̱k 4:4. Ŋot bä kɔn da̱rɛ rɛp kɛ kuendɛ. Galatia cio̱k 4:4. Ca lat ɛ ɣöö nɛ. Kä mëë ci gua̱a̱th ro̱ŋ cop, ci Kuoth gatdɛ jak, kä cua jɛ dap ɛ ciɛk, dap kɛ jɛ piny ŋutdɛ. Ni kɔn kuɛn kɔn kɛn buɔ̱ŋni diaal tin kɔ̱kiɛn. Nyuthɛ ni kɔn wä Kuoth la tëëkɛ gua̱a̱th mi la guic ɛ duɔ̱ɔ̱r. Bɛ lar ɛ wä bi nɛmɛ tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ run ti la kuɛnɛ. Ɣöö ba kɔn kɛn lɛt Kuoth ɛ gua̱a̱th mi cɛ rialikä tëëkɛ thanikɛ tëëkɛ runkɛ. Cap kɛn cɛ tok kɛ gua̱a̱th mi tok kɛ jɛ kɛ jɛ. Kä ŋäcɛ gua̱a̱th in bi tuɔɔk kɛn mɔ bi tuɔɔk kɛn ni kɛ dap Yecu ɣöö bi kɛn ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ gua̱a̱dɛ. Ɣöö bɛ pi̱i̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ gua̱a̱dɛ. Tëëkɛ run ti bɛ lät kɛ kɛ mɛn run ti ba näk jɛ. Kɛnɛ gua̱a̱th bɛ rɔ jiɛc li̱th kɛ jɛ mɛn gua̱a̱th bɛ rɔ nhial kɛ jɛ kä bɛ tekɛ gua̱a̱th mi luny kɛ jɛ jɔk. Kɛ kui̱c ɛmɔ ruac kɛ kui̱ gua̱thni ti̱ti̱ cɛ cop lɔc William Miller kɛ gua̱a̱th ëë kuɛɛnɛ Baibol kɛ jɛ. Cɛ ruacni go̱o̱k cɛ kɛ kuɛn la ciökɔ a pɛrɛ kɛnɛ ciökɔ. Cɛ ruacdɛ gɛk ɛn ɣöö mi te Kuoth kɛ gua̱a̱th kuɔthädɛ kä Baibol. Bi Kuoth jɛl tekɛ gua̱a̱th kuɔthädɛ bä kɛ luny Kua̱ran jɔk. Gua̱a̱th ci Kuoth rialikä la kɛnɛ te thi̱n. Kä thaak guic William Miller kɛ jɛ koc cɛ gua̱th diaal in la tuɔɔk kɛ ci tuɔɔk nhiam kä do̱ cɛ kɛ ɣɔn kɛ mi kuɛn kɛ buɔ̱ŋni ti gööl. Cɛ kɛ kuɛn mɛni in duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth ka̱n cɛ rialikä kɛ jɛ. Cɛ cu jɛ kɛ ɣɔɔ nɛmɛ cɛ kua̱th thuɔ̱k pa̱ny in ɣöö Kuoth la tëëk gua̱th la ŋɔak ɛ lät kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi te gua̱a̱th thi̱n kɛ kui̱ ben Yecu kɛnɛ cap kɛn mëë ci tuɔɔk ni wal. Bɛ dhil tekɛ gua̱a̱th bä mi dee Yecu dee luny jɔk kɛ jɛ. Mi te gua̱a̱th thi̱n kɛ ben ɛmɛ nhiam. Kɛ gua̱a̱th dhil thi̱n bä kɛ luny Yecu jɔk. Mëë ca kuɛn William Miller kä ji̱ dɛn cɔw 3:14. Cɛ wä jek ɛn ɣöö ba gua̱a̱th rɛl rɔ ba jɛ tany. Kiɛ ba luak Kuɔth ba nyɔk ɛ lätni. Nɛmɛ cɛ cu bin carɛ tany luaak Kuɔth kiɛ tany gua̱th rɛl rɔ. Ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn ba tany. Nɛmɛ ca nyal kɔn kɛ cäŋ i̱ ci wä dämandan i̱ ka̱a̱m. Ruacni Kuɔth diaal cuɔ̱kä cu kuɛn kɛ ɣöö bɛ te ŋäc mi gɔaa kɛ jɛn nyuuth ca lar ɣöö ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba tany bi la ni̱n ti 203 kiɛ run ti 203. Ba gua̱a̱th rɛl rɔ ba nyɔk kɛ lätni kɛ jɛ. So mɛn ca lat kä Daniel cio̱k 8 kɛnɛ mi kɛnɛ cio̱k 9. Cuɛ go̱r bɛ rumdiɛn bɛ ŋa̱c. Kä Daniel cio̱k 8 lɔ dɔ̱ ca lar ca jääk. Cua nyuɔ̱th ɛn ɣöö cua jiök ɛn jääk ɛn ɣöö luɔ̱k wut ɛmɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p in bɛ ŋi̱ny ni lot nyuuthä. Wala cio̱k 8 bäth 11 mëë jak kɛ jɛ. Ɛn jiäk ni Gabriel kɛ ɣöö bɛ Daniel bɛ luäk. Kä guut ɛn cio̱k 8 ɛmɛ. Mi la gua̱a̱th kɛɛliw kɛ nyuuth in tekä Daniel cio̱k 8. Cu ŋɛɛt cu kɛn la wä ka̱n lot ɛ ka̱n ɛ kɔn la Daniel ɛ gɔaa. Cɛ ŋot ci lot ɛ cɛ jɔɔc ɛ gɔaa. Cäŋ wi̱i̱ guɛn Daniel cio̱k 8 bäth 27. Ŋot ɛ kɛn Daniel kɛn ɛ min bi tuɔɔk kiɛ min luɔtkɛ kɛ kui̱ ni̱n tɔ̱tɔ̱. Ɛ do̱ kɛn ɛ kɔn ŋa̱c. Gua̱a̱th kɛ kui̱ ni̱n ti 230 kɛ kɔrɛ. Cu jiäk rɔ wä nyɔk ɛ luny jɔk. Kä Daniel cio̱k 9 bäth 22. Ɛ jɛn tɛmɛ cä ben. Kɛ bä jɛ ben moc kɛ pɛl kɛnɛ ŋi̱ny ŋɔaani. Ci yɛ wä kuɛn bɔn ɛmɛ kä Daniel cio̱k 9 bäth 23 kɛnɛ 25 wä 27 bä. Nɛmɛ ɣöö bɛ Daniel ben luäk kɛ ŋi̱ny ni̱n ti 230. Ɛn ka̱a̱th in ca kuany ɛ Daniel kɛnɛ Kuoth. Rɛy görä ŋäcä min tekä Daniel cio̱k 9 bäth 23 min la ni̱n ti ki̱ni rɛw min tekä cio̱k 8 bäth 14 la ni̱n ti 230. Lɔ dɔ kɛ kɛn ja̱a̱k kɛ thi̱n kɛnɛ Kuoth. La Kuoth la gök la jiäk la ja̱a̱k jiäkä. Kɛ bɛ luäk kɛ bɛ lan duɔt kɛnɛ mɛ kɛ cäŋ jɛn Daniel bä puɔ̱nydɛ bä diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ i̱ min lot ni̱n ti 230. Nɛmɛ la kɔn a nyɔk kuën gua̱n ni nyi ŋuan kä go̱o̱r kɔn lot bä kɛ den jɛ ŋa̱c gɔaa i̱ ŋu lot nɛmɛ jɛ ŋu. Tha̱a̱ŋ gua̱n ni mëë kuɛn William Miller bä cɛ wi̱cdɛ cɛ nyuun go̱o̱r jɛ dee a lot ɛ ŋa̱c. Daniel a kɔr mëë ca jiök ɣöö nɛnɛ ŋäc luɔt kɛnɛ mɛ ŋäc luɔt lɛkä. Ɛn ɣöö nɛnɛ bɛ la run ti 230. Ca la ruacni ti kɔ̱kiɛn bä kɛ jɛn kui̱ ruac ɛmɛ. Ca jiök nɛnɛ kɔr run ti 490 ba jɛn pek gua̱th in ba luny ni nɛɛku. Kɛnɛ wecdu mi rɛl kä Daniel cio̱k 4 bäth 24. Riet ca latdɛ wa lor ni pek gua̱th kiɛ min ci thuɔ̱k. Juɔ̱ŋ ti 70 kiɛ run ti 490 ca wä bikɛ thuɔ̱k duundɛ ɣöö ɛŋu. Kä nyuuth ni̱ni ti 230. Ɛŋu lot ɛmɔ. Wa ŋot ji̱ Daniel cuɛ ŋot cä tekɛ cuɔp lɔaac kɛ ɣöö ni̱n ti ca lat bä kɛ ni̱n ti ŋuan ji̱diɛn. Nɛmɛ ci kɔn lat kɛ juɔ̱ŋ ti ci duɔth jɔk ɛn ŋi̱i̱c mi ce̱tkɛ nɛmɛ. William Miller mëë wëë ɣöö nhiam rɛy kuänä nɛmɛ. Cu kɛn ciök diaal kɛnɛ ruaacni ti ca lat ruac go̱o̱kä guamɛ kɛ kui̱ juɔ̱ŋ ni 70 kɛnɛ ni̱n ti 490 kiɛ run ti 490 lot do̱ cuɔ̱k go̱o̱r bɛ luɔtdiɛn bɛ ŋa̱c. Ca lar nɛnɛ kä Daniel cio̱k 9 bäth 25 ni kɛ gua̱a̱th in ca lar ni ruac kɛ nyɔk ta̱th Jerusalem. Mëë ci William Miller nyɔk mi guic ɛ jɛ ɛn ruac mɛ kɛ kuɛn ni tëë ci Daniel kɛ kul guic. Cuɛ go̱r ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn gua̱a̱th ca lar ɔ ba tok la̱t Jerusalem mi yɛ gua̱a̱th in diɛn. Cu loc kuänkä kɛ go̱r ɔ bɛ jɛ ŋa̱c gɔaa tuk run ti 230 kiɛ tuk juɔ̱ŋ ti 70 ɛn nɛy. Kɛ bikɛ wä thuɔ̱k nɛy kɛ ni̱n tɔ̱ kɛ ni̱n ca lar 230 tini. Kɛ ni̱n ca tok kɛ gua̱a̱th kä bikɛ wä thuɔ̱k kɛ gua̱a̱th thuɔ̱kdiɛn ɛmɔ jɛn ca ku lar ɔ ba tanyni ba luak Kuɔth nyɔk ɛ lätni kɛ jɛ. Ruac ɛmɛ ɛ kɛl. Run ti 490 kiɛ juɔ̱ŋ ti 70 kiɛ ni̱n ti 230. Kɛ nhiam ca lar ɛ ɣöö ci kɔn kuän kä kuäni ni̱n ɛn ɣöö cäŋ kɛl kä ruac Baibol kä cɛ rɛ kɛ ruɔ̱n kɛl. Nɛmɛ kɛɛliw lätdɛ la ɣöö ɛ cäät. Gua̱a̱th ɛ ca lar ni kɛ nhiam ɛ ruac go̱o̱k min bɛr jɛn ɛlɔ̱ŋ kä ruac Baibol kä. Ɛ jɛ ruac ɛ ca lar ɛ la ni̱n kiɛ run ti 230. Mi ca wä ni̱n ti 230. Lot ni kɛ run ti 23. Min nhiam go̱o̱rɛ bi kɔn ɛ ŋa̱c. Gua̱a̱th ɛ cakɛ tuɔk kɛ jɛ. Cäŋ ci kɔn bi lat kɛɛliw ɛn gua̱a̱th mɛ bi kɔn wä jek ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä Friday kiɛ kä cäŋ a bäkɛl. Ca wä ni ba lat kɔn thi̱n ɛ gɔaa gua̱a̱th mi. Go̱r kɔn ɛ bi kɔn ɛ ŋa̱c Kuoth tëëkɛ gua̱a̱th mi dee a lat duɔ̱ɔ̱r. Ce̱tkɛ min ca kuɛn dämandan ni William Miller. Tëëkɛ pek gua̱th. Kɛn run 2023 ɛ tieni. Ci kɔn kuɛn kä juɔk i̱ ci duɔth jɔk ɛn ɣöö ca kɛ tok kɛ gua̱a̱th ɛ lar kɛ ɣöö ba luaak Kuɔth i̱ ba nyɔk ɛ ta̱th ɛ luaak Kuɔth Jerusalem. Lɛɛr ɛmɛ ɛ jɛn ɛn gua̱a̱th ɛn tuɔɔk kɛ juɔkni bä ti 70. Kɛ kuën kɛ juɔk 70 lot kɛn run 70 ti bi nɛɛ Kuɔth bikɛ te pɛɛy kɛ jɛ la ji̱ Israel. Kɛ thuɔ̱kdiɛn kä run 70 tɔ̱ bi nɛɛ Kuɔth loc kä Jerusalem. Ala gua̱a̱th ɛ tuɔɔk ruac ɛmɔ mi run tɔ̱ mi cikɛ thuɔ̱k wa bɛ ni̱n 2023 lot ɛ bɛ kɛ naŋ. Kɛ kɔr ba luaak Kuɔth ba kul nyɔk tany. Mëë ci William Miller ɛ kuɛn bɛ dɔ̱ cɛ ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ ɛn lat kä mɛ lot ni wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Thuɔ̱k run 2023. Mi jiök ɛ yɛ ɣöö thuɔ̱k run 2023 tuɔɔk kɛ nɛy. Dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ lat la ɣöö jɛn ɛ gua̱a̱th mi dee bɛr ɛ mɛɛth. Run 2023 tuɔɔk kɛ kɛ kuën ni kɛ ruɔ̱ɔ̱n, ni kɛ ruɔ̱ɔ̱n 487 ka̱n Yecu ni da̱a̱k. Ruac mɔ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ tuɔɔk kɛ ruac cin ɣöö ba lar i̱ ba luaak Kuɔth i̱ ba nyɔk kɛ lɛni. Mɛ la kɔn a kuɛn kä Yirmaya. Ɛn ɣöö bi nɛɛ Kuɔth bikɛ ti pɛɛk run 70. Kä mi wa ruac kɛ kui̱ ta̱th luaak wa nyɔk kɛ mi wa lar wa thok ɛmɛ jäkä raar ɛn ɣöö ba luaak Kuɔth ba nyɔk kɛ ta̱th. Lɛ dɔ ba run tin 2023 tin ca lar bakɛ yut tuɔk ɛmɛ kuɛnɛ kɛ run 2023 tuɔk kɛ kɛ kuën kɛ ruɔ̱ɔ̱n 487 ka̱n Yecu ni da̱a̱k. Rɛy run tɔ̱tɔ̱ a jɛn ruɔ̱ɔ̱n 487 bä tuɔk kɛ kuën juɔ̱ŋ ti 70. La tuɔɔkɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ kɛl ɔ. Juɔ̱ŋ ni 70 rɛydiɛn, ca nɛ Kuɔth thi̱n. Ca kɛ ka̱m ji̱ Israel juɔ̱ŋ 70 la ɣöö bik ti mi ŋɔak ti gööl bikɛ tuɔɔk thi̱n mɛ nhiam thi̱n. Ba Yecu Kritho ba daap thi̱n, ba jɛ buɔ̱ny thi̱n, ba jɛ näk thi̱n, kä ba Stephen ba buk thi̱n. Ala kɛ bo̱ŋ ni Stephen jɛn bia thuɔ̱k run ti juɔ̱ŋ ti 70. Bi run ti 2023 bikɛ ŋot kɛn kɛn kɔn thuɔ̱k. Juɔ̱ŋ 70 bikɛ thuɔ̱k kamu. Juɔ̱ŋ 70 tini ca la̱t kɔn lot kɛn run ti 490. Kɛ cäŋ kɛl cɛ rɛ kɛ ruɔ̱n kɛl. Juɔk kɛl tëëkɛ ni̱n bärɔw. So ni̱n bärɔw cɛ rɛ kɛ run bärɔw. Mi cikɛ loc kɛn bärɔw ci loc kɛ bärɔw nuŋ kɛn run ti 490. Ala gua̱a̱th bi nɛ Kuɔth thuk pɛckɛ naŋ kɛ run ti 490. A wänɛ kä lia̱a̱ Stephen ɛn wä kɛ ruac Kuɔth raar. Tɛydiɛn kɛn gua̱th tini lɛ dɔ̱dɛ kɔn run ti gööl jek ti ŋɔak rɔ̱diɛn la̱t thi̱n buɔ̱ny Yecu buɔ̱ny jɛ kɛ ruɔ̱ɔ̱n mi ce̱tkɛ 27 AD. Kä cua wä li̱w kɛ gua̱th mi ce̱tkɛ 31 AD. Kä cua Stephen cua wä bök kɛ gua̱th mi ce̱tkɛ 34 AD. Nɛmɛ ɛ jɛn thuɔ̱k run ti 70. Ti ruac ni go̱o̱r ti ŋuan kä jɛn Daniel cua bä ŋuan lɛ dɔ̱ tekɛ thi̱n. Run ti gööl ti ca kuɛn. Cäŋ ci kɔn bi naŋ kɛɛliw kɛ go̱o̱r kɔn min ca gɔ̱r ala ni̱n ti 2023 kui̱ Daniel lotdɛ min ca kuɛn William Miller. Mi ci ŋa̱c a run tɔ̱ tuɔk kɛ ruɔ̱n run ti 487 kɛ mɛth in ti duec bɛ kulɛ thia̱k. Bi run ti 2023. Bi run ti 487 bi ŋuɔk kä run ti 2023. Nɛmɛ bi kɛn nöŋ kɛn naŋ kä ruɔ̱n 1844. Kä ta̱a̱ ci William Miller ɛ kuɛn kɛ jɛ. Cɛ cu jek ɛn ɣöö nɛnɛ wä nath kä 1844 mɛ. Kɛ ɣöö ca lar ba wi̱c ba luak Kuɔth ba nyɔk ɛ ta̱ny. Cɛ cu guic ni ɣöö bi ben ni Yecu kɛ jɛ, bi ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ce̱t min ca lat kɔn ni kɛ juɔk ëë ci wä, ni ni̱n dee ci wä ni ɣöö William cɛ guic i̱ gua̱a̱th in ba nyɔk ɛ ta̱ny ba jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Cɛ cu guic i̱ dɔ̱ŋ dee ben ni Yecu kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ min go̱r kɔn gua̱a̱th mɛ dee kɔn ɛ liŋ. Kuoth la tëëkɛ gua̱a̱th mi bɛ lɛ duɔ̱ɔ̱r. Tëëkɛ gua̱a̱th ce̱tkɛ mëë cɛ nyoth kɛ Abraham. Tëëkɛ gua̱a̱th ce̱tkɛ mëë cɛ nyoth kɛ gaat Israel tin te run 40 kɛ wädiɛn kä Kɛnaan. Kä tëëkɛ gua̱a̱th bä ce̱tkɛ mëë cɛ nyoth kä Daniel. Kɛ kui̱ juɔ̱ɔ̱ŋni 70 kiɛ runi 70 tëë bi nɛ tëë bi ji̱ Israel kä thuk gua̱a̱th pɛcä. Inɔ bä amäni gua̱a̱th in ca lat kɛ kui̱ ben Yecu ɛ nhiam, amäni gua̱a̱th in ca lat kɛ kui̱ ben Yecu rɛwdɛ. Amäni min ca lat Daniel cuɔp 3:14. Ci mɛn ku li̱em mi lɛ wä guic lɔ dɔ̱ŋ bi ben Yecu kɛ jɛ gua̱a̱th mɔ. So kɛ kui̱c mɔ go̱r kɔn ɔ bi kɔn tiɛŋ rɔ̱dan ruac in guic wä li̱emɛ dee tuɔɔk. Mɛn tekɛ diw thi̱n kä ruaadɛ ɣöö cɛ wä guic ben Yecu duni ɣöö dee kɔn wä nhiam kɛ kuëndan kɛ jɛ bi kɔn wä jɛ kɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä cäŋ mi cäŋ 6. Kiɛ bi kɔn wä jɛ kä cäŋ 5. Kɔn rɔ rɛw jɛ kä cäŋ 5diɛn. Mɛn ca lat kä cäŋ 4 ɣöö Kuoth ciɛ kɛ gua̱a̱th. Gua̱a̱th ɛmɛ ci wä liɛm mi lɛr cɛ ŋuan ti gɔw bä cɛ kɛ kuɛn ti la kɔn ka kuɛn kɛ kui̱ kä tin lat ruacni go̱o̱kä kɛ. Cɛ di mɛn lat kɔn ɣöö wän kɛ Daniel cuɔp 3:14 guic wä liɛm ni ɣöö ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba bi tany bi Yecu Kritho bɛ cu nyɔk luny jɔk lot ni ben Yecu Kritho rɛw. So cu mɛn ca lat Daniel kɛnɛ Gabriel mëë ca bi luɔc thok kiɛ ca nyuɔc luɔc nyuuth cu wä kɛ ben guic kɛn diaal. Mɛn ca gɔ̱r Daniel cuɔp 8:22 cɛ ben jek inɛnɛ Midi Persia kɛn ca ca̱r tɔ̱ni kɛ ruath Roma. Ca lat Daniel mi ce̱tkɛ nɔmɔ guic ɛ tin diaal in ca lat rɛy ruacni go̱o̱kä la cɛɛni kä ca kɛ luɔc Daniel kɛ luɔtdiɛn. Cɛ bi nyɔk guic bä wä nɛnɛ ɛn dɛl mɛn mi luni Greek ca mɛ ca gɔ̱r Daniel cuɔp 8:21. Wä bow mi luni Greek. Ci yɛn guamɛ kä ruaadɛ cɛ bi guic cɛ bi ruac bä kɛ kui̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ in ci tööl mɛn ca gɔ̱r Daniel cuɔp 8:21. Wä ni kɛ 22. Kɛ tuŋ ci tööl lot ni Alexander kɛnɛ kua̱r tin bä kɔr. Cɛ ben ruac bä nyɔk kä min ca gɔ̱r Daniel cuɔp 8:23 kɛ 25 kɛ kui̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ in tɔt. Ɛ jɛn in tuŋ in tɔt pa̱ny lotdɛ ni Rom. Kɛnɛ ji̱ kumɛ kädɛ tin ci rɔ mat kɛ luaak Kuɔth. Kɛ kui̱c ɛmɔ kä run 2023 bä lotdɛ kɛ ruac go̱o̱k te mi bi kɛnɛ dhil lot. Duŋni ɣöö ca kɛ pɛl a ka̱n lat rɛy Baibol kä min ca gɔ̱r kä Daniel cuɔp 8:26 wä ni 27. Ca kɛ pɛl a ka̱n kɛ kɔn lat kɛ kɔr run ni kɛ kɔrɛ cu gök cu Kuoth cu Daniel cu Gabriel nyɔk jɛ kä Daniel. Kɛ gua̱a̱th kɛ ba luɔt kä min lot ni̱n ti 2023 kiɛ run ti 2023 lotdɛ ba wä lat. A jɛn ci tek ɣöö tëë ti ba ŋuɔkɔ tëë kɛ guäth ba tɛm jɔ̱ɔ̱r. Kɛnɛ gua̱a̱th mi ba tuɔɔk kɛ jɛ. Ɣöö mi wä ruac mi wä bɛ raar kɛ kui̱ ta̱th luaak. Juɔ̱ɔ̱ŋni 70 kiɛ runi 70 bakɛ tɛm kiɛ bakɛ ŋuɔk kɛ kui̱ nɛɛni Kuɔth. Ti̱ti̱ni la dɔɔ bi kɔn detail kiɛn jɛ kɛ gɔaa kä Friday. Gua̱a̱th in ca nyuɔ̱th Daniel. Ala ni̱n ti 2023. A gua̱a̱th mi bɛɛr ɛlɔ̱ŋ mi tuɔɔkɛ kɛ ruɔ̱n 487. Bɛ wä thuɔ̱k kɛ ruɔ̱n 1844. Duɔ̱ɔ̱p in kuɔlɛ cop wä bɛ tuɔɔk kɛ 1844 kɛn tuk in tuɔɔk kɛ jɛ. Kɛ dɔ̱ bi kɔn detail i̱ gɔaa bi kɔn kɛ wä jɛ kɛ lɔ̱ŋ kä min ca gɔ̱r kɛ cäŋ kä ŋuan. Min go̱o̱rkɛ bi kɔn ŋa̱c kä cäŋ kä dhiec. Min go̱o̱rkɛ bi kɔn ŋa̱c kä cäŋ kä ŋuan ɛ ɣöö Kuoth tëëkɛ gua̱a̱th. Tëëkɛ gua̱a̱th rɛy ruacni go̱o̱kä. Kä tëëkɛ luɔt mi la latdɛ kɛ kui̱ cɛɛni diaal ca lat ala nyuuthni ti ca luɔtdiɛn do̱do̱ ca nööŋ jɔc nööŋ kɛ ala cɛɛni. Ce̱tkɛ tin ca ŋun kɛ kui̱ leyni. Ca luɔ̱nikiɛn ca lat kä lat ni Baibol puɔ̱ny. Kɛ kui̱c mɔ go̱o̱ri jɛ bi kɔn a tëëdi mi ci Kuoth duɔ̱ɔ̱r lat kɛ kui̱ ruac go̱o̱kä. La luɔtdɛ bä la ja latdɛ ni kɛ Baibol puɔ̱ny. Mëë ci Daniel ga̱a̱c kɛ ɣöö ŋu lɔ duŋni 2023 mɔ. Ɛn luɔtdiɛn go̱o̱r gua̱a̱m dɔ̱diɛn ci ben ni Gabriel nyɔk kɛ ɣöö ba bi luɔc. Kui̱c mɔ a wä la palan bä kɛ ɣöö wädan kä cäŋ dhiec Kuoth kɔn luäk kɛ bɛ kɔn bɛ wä nyɔk liny lɔcdan in detail. Kuäär kɛɛl kɔn. Pal. Luɔc kɛ tɛth Kuäär nhial kɛn piny kui̱c ri kɛɛl kɛn. Ci gua̱th diaal kueŋ piny Gua̱din rɛy ruacni go̱o̱kä kä la luɔtdiɛn la ja latdi. Lɔcɛ tɛth Gua̱din koci ni nyuɔth tɛmɛ kɛ kui̱ run ti 2023. In ci jɔɔc tëë nyuɔth gök run Daniel. Ŋäcnɛ yɛ ci gua̱a̱thdiɛn ben kä ci gua̱a̱thdiɛn wä. Ni ɣöö nyuth jɛ ni yɛ gɔaa ɣöö tin ci lar i̱ bi tuɔɔk la kɛn tuɔɔk ci bi ta̱a̱ŋ ci kɛ lar. Thiec ni köp ni moc cuɔp luaac kɛ ŋuan diaal. Tin ci nɛy lotdɛn ŋäc rɛy Baibol kä köö la jäk ni yiëëdu köp ni bi luɔc ŋuan diaal. Lɔcɛ tɛth kɛ jɛn cäŋ mɛ kɛ cuɛ ric. Amen. Amen. Amen, amen. Thank you, Brother David, ci lɔcdä tɛth kɛ jɛn lesson in ci kam kɔn on this day.